Shmai, Owen Evans dwi prif arolygydd yma yn Estyn, a dwi yma i weid dewch I weithio efo ni. Dyn ni'n recrwtio, dyn ni'n edrych am pobl sydd yn siario ein weledigaeth ni, ond hefyd y ffaith beth sy'n bwysig I ni gyd i'r dysgwr. Y manteisio ydy bod y gwaith yn amrywiol dros ben, felly does dim un wythnos yr un peth, chi'n gwneud pethau gwahanol drwy'r amser. Dych chi bob amser yn gweithio fel rhan o dîm, felly dych chi'n gweithio fel tîm o fewn Estyn, a mae'r cydweithwyr yma yn gefnogol iawn a bob amser yn fodlon rhoi cymorth. Ond hefyd, ni'n cydweithio â pobl sy'n gweithio mewn ysgolion a darparwyr eraill. Felly mae hynny'n rhywbeth sy'n fydd mawr I ni fel sefydliad, ond hefyd mae'n ddiddorol I ni fel unigolion hefyd I gael cydweithio gyda chydweithwyr o fewn darparwyr ar draws Cymru. Pan fi mewn ysgol, yn amlwg fel arolygydd, dwi'n rhan o dîm. Mae'r wythnos ei hunan yn gallu bod yn reit drwm rhwng arsylwi gwersi, teithiau dysgu, cyfweliadau gyda staff a hefyd siarad gyda disgyblion yn amlwg. Ond mae yna teimlad o dîm, mae pawb yn cefnogi I gilydd. Ond mae yna hyblygrwydd hefyd oherwydd mae rhan o'n amser I hefyd o ran gweithio adre a'r brosiectau unigol, felly mae yna hyblygrwydd yn y swydd. Being an inspector is actually a really varied role. So in addition to inspecting across a range of education settings, you have opportunities to carry out thematic reviews. You work with policymakers and third sector organisations such as charities. You can work with other inspectorates across the UK and beyond. So I think some of the main advantage, it is a flexible job, the fact that we're sometimes home-based, often out on inspection obviously, but when you're not out on inspection, you're home-based, and that is definitely an advantage. I think for me though, one of the main advantages is the fact that we get to see so many different schools, so many different providers and different settings, and get to experience what learning is like in all of those different areas. And for me, that's a real privilege of this job, that we get to go to all those different places. Felly, os mae chi diddordeb, ewch i'r wefan, mae yna manylion I gyd fyna. Os mae unrhyw cwestiynau, da chi, please cyfynnwch. Felly, dewch I weithio 'da ni.